makannya gatal, terus hidungnya tuh susah, badannya juga panas Pak. Saat anak ibu batuk, apakah mengeluarkan darah atau tanpa darah? Ya waktu anak saya batuk dia mengeluarkan darah tapi nggak begitu kental Pak. Sudah berapa lama gejala mulai dialami anak ibu? Anak saya baru kemarin Pak, kemarin sore. Apakah sebelumnya ibu ada memberi obat pada anak ibu? Kemarin sore saya sudah ada ngasih langsung di BB karena anak saya itu mengeluhkan susah untuk bernapas Pak. Terus saya juga ngasih paracetamol sirup karena badan anak saya panas. Kalau boleh saya tahu, apakah anak ibu ada memiliki alergi terhadap obat? Nah, anak saya nggak ada punya alergi Pak. Baik Bu, dan di sini saya ada 2 pilihan obat. Dan obatnya saya adukan dulu. Ya Pak. Di sini saya ada 2 pilihan obat, yaitu Bisolven gratis sama Obehan ya Bu, spesial sirup. Kedua obat ini memiliki khasiat yang sama untuk mengatasi gejala demam, sakit tenggorokan, batu dadakan, dan hidung tersumbat. Untuk Bisolven grip ini memiliki rasa mentol, dan yang untuk spesial sirup ada 2 rasa, yaitu mentol dan jahe. Untuk harganya berapa ya Pak? Untuk Bisolven harganya 42.000, untuk OBH-nya untuk spesial atau yang jahe 26.000, kalau untuk yang mentol itu 23.000. Untuk kedua obatnya ini sama nggak Mbak khasiatnya Mbak? Sama Bu, hanya saja merek dan rasanya yang beda. Oh ya, sebelumnya apakah anak ibu pernah mengkonsumsi obat lain untuk penyakit lain selain batuk pilek ini? Nggak ada Mbak, anak saya cuma batuk aja. Obat ibu itu jadinya beli obat yang mana? Saya ambil yang Nilco spesial rasa mentol aja Mbak. Baik, ini obatnya diminum 3 kali sehari, 1,5 sendok makan, sesudah makan. Ini obatnya diminum selang waktu 8 jam ya. Nanti ibu kasih anak ibu siang ini, kemudian selang 8 jam lagi ibu berikan obat ini tadi untuk anaknya. Obat ini nanti disimpan di suhu 30 derajat Celcius atau suhu kamar ya Bu. Obat ini dapat menyebabkan mengantuk, jadi diusahakan diberikan obat ini pada anaknya jangan pada saat mau bepergian. Obat ini maksimal disimpan 1 bulan setelah kemasan dibuka. Obat ini tidak harus sampai habis. Jika batuk pilek anak ibu sudah hilang, obat ini dapat dihentikan. Kalau untuk suhu BB-nya penggunaannya bisa dilanjutkan. Anak saya kan udah minum paracetamol sebelumnya Mbak, terus itu masih bisa dilanjutkan nggak? Tidak perlu Bu, obat ini sudah mengandung paracetamol, jadi ibu dapat memberikan pemakaian paracetamol sirup yang sebelumnya sempat ibu berikan kepada anak ibu. Baik Mbak, Jika ibu mau untuk meningkatkan daya tahan tubuh anak ibu, ibu dapat memberikan vitamin C. kalau gitu boleh deh Mbak, saya ambil Nilco sama vitaminnya Mbak. Itu Bu ya. Iya Bu. Vitamin ini diminum 1 kali sehari pada pagi hari. Selain mengkonsumsi obat dan vitamin, sebaiknya dibarengi dengan meminum air putih yang banyak dan makan buah segar. Istirahat dan cukup, hindari makanan yang merangsang tenggorokan dan jarang malam. Konsumsi madu dan tablet hisap dan bisa juga dengan meminum uap air panas. Jika 3 hari setelah pemakaian obat ini anak tidak sembuh, sudah sebaiknya ibu segera bersamakan anak ibu ke dokter. Jika terjadi efek samping dari pemakaian obat ini, segera hentikan pemakaian obatnya. Oh baik Mbak, kalau gitu. Ini obatnya Bu, total harganya 38.000. Oh baik Mbak. Ini Mbak uangnya.